Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonswar. Dabor, mo remersie lodians ki vini depi lwin. E azordi, nou pe fer memwar. Mo panse ki le premie inisiativ ki sou siport Lonorab Shakeel Mohamed, nou'nn deza reini 9 a 10 event kot apepre enn 500 zanfan, zenes, 5 an, 6 an, 7 an, monte ziska 60 an pase, zot dan sa deroulman sportif la. Nou problem de kote ladrog, sirtou mwa, kan mo'nn vinn la, mo'nn fer bann resers, mo'nn trouve ki enn mankman d'organizasion sportif. E vwala, mwa, avek Lonorab, nou fer enn proze kot nou ramenn apepre enn 2000 zanfan, kot zot an aksion, e zot telman kontan. Mo bien rapel, sete semenn dernie, le 25, 8 er gramatin ziska 8 er tanto, nou ena santenn de zanfan, 6 an, 7 an, pe zwe ping-pong. E nou, par led de Lonorab Shakeel, wi, Arena, nou finn donn zot provizwar manze, bwar, zot very happy. E se sa ki si dan tout landrwa nou ena bann organizater ki ankadre sa bann zenn la, nou pou kapav trouv enn solision. E vwala seki Lonorab finn dir, se vreman pozitif. Se sa direksion la ki nou bizin ale. 8 er 15 par la la, se aster la ki mo kapav resi zwenn li e ki mo'nn sezi lokazion, sirtou pou ki mo kapav gagn enn dialog avek li lor bann stratezi ki nou pe bizin met an plas. Me anmemtan, sa inisiativ la, li enn inisiativ ki louab, ki enn bann zafer ki esansiel ki nou kapav itilize dan sa konba kont bann trafikan ladrog ki pe amenn enn konba asarne de zot kote, pou ki bann dimoun malerezman pe tom dan bann trap avek seki bann prodwi ki pe sirkile. Donk, mo teni a salie sa inisiativ la, e apre, biensir, le spor, li res enn zafer santral, enn outi ki nou kapav itilize, kouma Misie le Minis inn dir, e ki ena bann zafer ki l'ONADEC pe met an plas avek Minister di Spor e osi Minister Ledikasion, dan bann semenn a venir, nou pou tann sa. Biensir, ena enn nivo de pran inpe retar, efektivman, e ki mo pa dakor avek sa, mo'nn partaz avek Misie le Minis, nou'nn koz sa. Nou demande ki ena bann zafer ki pe bloke, efektivman, e ki la, mo pou gagn so soutien, biensir, kot pe bizin, mo'nn dir li, nou pou kapav diskit enn kou inpe plis, pou nou kapav pous sa inpe, pous bann inisiativ inpe pli lao, pou ki nou kapav koumans gagn linpak ki pe bizin lor terin. Vwala. Anfet, tou bann aktivite, mo ti a kontan koumans par remersie Misie Moussan e tout lekip otour de li. Li finn konn antour li avek bann dimoun avek boukou de pasion, boukou bann volonter, boukou ki finn partisipe pou rasanble depi le mwa de zanvie ziska se zour, plis de 1500 zenn dan diferan domenn, diferan disiplinn sportiv. Finn ena from football, finn ena ping-pong, finn ena natasion, petank. E zordi, get isi, nou ena bowling. Alor, li pa ti evidan pou organiz kiksoz koumsa, ki finn trouv boukou de ferver, boukou de zwa. Finn ena bann zenn, bann mwin zenn ki finn partisipe. E pou sela, mo remersie li du fon du ker. Mintnan, azordi, mo kontan osi trouv laprezans de Misie Naik, ki pe fer enn travay extrememan inportan e enn travay formidab o nivo de la NADEC. Mo remersie li pou so prezans. Mo finn gagn lokazion diskit avek li bann proze de kolaborasion, ankor enn fwa, an relasion avek harm reduction, an relasion avek distribution of methadone. O nivo du Ministry of Housing and Land, mo finn trouv enn terin ki mo finn met a la dispozision du Ministry of Health, pou ki nou kapav bouz le centre de distribution de méthadone lwin du Mediclinic ki trouv a La Réunion, a la Plaine Verte. Li neseser ki, la, mo'nn koz ar li, se li lexper, mwa, mo sinpleman kelkin ki finn lir, me mo swiv le konsey de tou lexper, e o sin de la NADEC, li inportan ki nou trouv le solision, le solision, e pou panse an deor de labwat, kouma toultan mo finn dir, li neseser ki nou fer konfians a la NADEC, mwa mo fer konfians a la NADEC, li neseser ki nou ankouraz zot pou donn nou le solision neseser. Nou pa bliye ke la NADEC, se pa le implementing agency, se sinpleman, se zot ki the think tank, ki pou vinn de lavan avek bann stratezi, bann nouvo stratezi, ki pou kapav konsey le gouvernman lor ki bizin fer, ki direksion ki pe ale, e osi ki bann amannman dan lalezislasion ki pou bizin amene pou ki nou kapav konbat de plin fwe sa gro problem, sa fleo ki pe fer fas a nou sosiete. Arrête de foutre la... Oh, pa sofe, non, la. Anvoy dan kanal. Oui, apenn arive.